Эфирге сунунлар студия Елизавета Васильева, Дюкенин. Республика Тюрдан Алтатын чатын тақсы өрене әчті дистанционны өрекқа көсті. Бұтуынан бұрабыдасты бірстәтелін сол бұячы бәйінен толырауычы Сергей Месников етінерді. Ол құрдық сақа Сергер дистанционны көріңінен өретейіне Тюрдан Алтатын чы үсі сүрбекке өрене әчі көсті. Ол егер 9 бірген опса өрті өрек тәйін, сәтті 15 бірген орттан алу өрек, онына сәтті 14 бірген үрдік өрек қығатын өрене әчілері. Нойды бұрабыдасты бата коронавирус пандемиетін ұслоу бетігар өрете тиген сетейлі ақтектәрі бет 5 регионы атта Olur istergir. O skolaları oğu huyanların orta uanını ürdükü erak terültelerin karşısı tıbala huyranın kaçıyı bıd sahasira attanına diyen Sergey Mesnikov eben etti. 205 tığınçı sahasırına loqtağı grip utarı bığını ılla, bu nehilenine sürbebe sılay 9 bırığına. Grip utarı bosqa bığını 6 aydırttan üyehe sasta olur, oğu huyanın itillə etçilere, skolu veren etçilere, ustucuanlar kommunalini yöngü transport üyere xonuna medicin öle etdere, sosial etril təmtin etçilere ona öle etdere, kroniciska yırılağ, 6-10 sastırtan ağa sasta John 2-3 trimestrede qatcaqtallar sulus pağınırılı bıttarılallar. Previvkanı olur orra betar öleler sirgitinden balı Қаларғалық қысып, манытағынан көхі сылджыр бірге әділер, үлелелілер. Мұсыз тарайтан бар болбыт облачная поликлиника ден мобильный сығыры көметінен, әмчі төңетінен жеғы олырын тұтту қысып болла. Бұ сығырыны Доробия Харыстабыл Министерствата үлеген отырды. Білінгеті облачная поликлиника коронавирус табыт ұрықтар ғаре үлелер кәлін нелене бары кәреті туғанар болуға. Сығырын әңгі бірастын сүбе малыққа, приемғы сұрттары қауынна телемедицина көметінен онлайн консультация істеққа тенне балыға лейін арыйыққа сабық қысып. Маныққа ұрғық картата анализ түмігі барта электронный неманан қаралыға. Облачный поликлиника ден сыгыры ымын үрбәһетте күнүттен сагаланы үлеләпит. Манна боллана ковиднан ыджывыт ыджывыт жаннар бутун сыгыры нөңү жеттен тахбаккары брастер кытта консультациялы халлар. Кинлер видеозвоногуна небетер чат курдук кепсетеллер. Онна Дальше эмтенеллерге надылах. Антон бу сыгыры боллана келин диспансерный ырыктаргытты үлелерге надылах болу. Регионы сол бұғыланын ақсаны түхеді чатыр сұрма солыны үрдәбет. Аспыт сылтуғанын ақкемегер қолатыққа өлбөтке ақсаны түрдінен әлбәбет. Бұтуынан бүгін бастықы вице-премьер Алексей Колодезников солғы құттал соғы болытығар анамын мұнне қатты. Жүлі хетімігінен аяңға құттал соғы болыта ген регионнаға программа тәрәхіндерін ұрытарға бұғардылар. Уху келен округ сәтті үстен тақсы методиға онына ете әчіте қырачанлары қайдақ үпқарт шөтінен білейлі болуға өретелілерін туғынан жүрлістілер опыт атастастылар. Бүтін округ үрден ұтылы бұд вебинарға күтті ачылар оғылыры Россия баңын материалын тағынан өсі арас қылы сөйлі оң неуру калькулятары көмағынығы тұнағын сытан өретебіттен сыналарын үлінілер. Чолан белочка ден сақасырын ұғыянығар оғылыр бейлерін илейлерінен үбі қарчыны сатан тұттар, уырынар дені қайдық өйдүйлерінен арас пособие осталарын кепсетлер. Этени Сергей Манна волонтердар жарыкыталлар, онтону чурапчы деринген карачанлара. Нехилеке бар бизнес инкубатор кыкыттан номно истеннен агроном курдук идеялери багылылар. Ите ачытеринен тинтен сеттерен оголор карардахтареттен карчы кантан келерин биле улаталлар. Кыстыкка кирии чугахан улустарга бөгу сагы тийи бапуруга күүрер. Бапурос чаны ялларга тухланар. Амма лугун кинигер хамсаахын тахсанерер, аны нехилектерге кайдак болуғай бұтуынан келер сюжетка. Сваршығы олаттар темелі рейінкені қамиерден от сыбжығыны сандарар. Предприниматель Герман Тирианов тәрілдеті бөл құтар бұлаға қалар темір күрелерін оғырғы дуға бардас бұд. Амма селенетігер чағына еллар бөқтірі бұқ ыстықтан атынлық жағалдығыған. Бетон ол бұқтағы анал сіддерге үстіу контейнері тұруыран, онына үлжен күту ақтырам. Ама нелегер осы әтте өніс площадка тұрақтақ, ипы Тирианов Герман Николаевичтен кейінгі ғытта доғар түйерсәмет үстен таққа мүліңе бұ әтте өніс площадканы оңырын бұйыл түміктен еқтәк үледі. Оның күрдік әхілгеттен бұ амау тұлуғыңғар бар нәлектерге барылырғыр манипуля халалыныға, оныннаттан бұ ғаңа мусарны реформа өт үлетігер, киритігер толыра петтәк, әдебілге петтір тұрыққа киреппеттен бігерілі әппет. Улу
Русский нигер сытык алға син орнонын булар чинчиленбит боллағына нейлектерге еме жама билибет. Индегінан бөгі тейіне сүрінүрттерілді нейлек аға бағалықтарын кітті бұға сібәйінен жүлестен. Сатуру бөгелектер свалкаларығар ұлда талбыт сүйекүр бобылуған. Ғалылар бөктірін улахан бункердарға әбетер улыз кейінігер күрдік темірі хиттерге тұғуақта ақтар. Жәйтінтен қайта табығастағын нейлене бейті бұғарықта. Күн жыл кетеспет, алтын ойға, туға ханныға чапчылан ұқта. Қаз бір кейі күнге ойға түйе мұнсоры тағарарын келен, бұл Москватын әдіне оператор тұқтыр, жанныра келендер аған сөтті ұйтып тұра. Оны та ол түмігінен бұл туға бейқа ұслуғы тұрғырлық бұғалақ дегені ұн. Бұрытын аған сөттан бұрандар. Оның бейімі білім бейі тұтыра етейбетін қайықпыды. Onun orokana da, o konteynere metrolar hirneme orokana da, onunla meylbeyeti eddebilirdik. Ondan onu yöreten hem de toktan kalpıd, ondan bilin rahata halkı ile yerbi bu. Çağını yıllar doktorun cahiyini Össöde Mestiyağı ırıt yıktıram. Ondan ırastık tuttan kaptan çençis oluru saydığı bir mektiyede bollağam. Ekaterina Mosova, İlya Lıtkin, Mikhail Ümşanov, Amma Çekuskay. Билулугуну гүлән элеген олоқтауға Анастасия Мандарова быйылғы кыстыққа алты төбе ұнағы тұтуға кене тыл бетірәне. Бұ күрді кәбе Анастасия күннеті қотыныңғыр түбі күрер, кене бе сағығыр түгірік тұлайық қалбыт, сәлей сылын ұғыты, отчеттің үләғар елден ұлапыт болан білеген дағаны тетенек. Кығынан ұнақтарын көрер, онтан сайын кене қодуғаға ұлжығар кысты ұрату білемнеғер. Ити күрдік бір кем үлі. Inaqtar bile taska qonallar uruqtar onan baran qal yaqtar dem erde turam onna haqqa hette tan total erde total bilini bitere tüste hayin hin ontan ontan en taqsar ne tutaraqçe bin üç segenler inaqtaq bin lilla taqna en hujjan den onu manakin Сол хонуга ахар саазда ылан ихер Анастасия Фанасиевна байылагы хоник кете. Итерери сахын тухары нах кутургуттан илитин арар батах үле бетерене билингите хайсбатын эхер санаты суах. Оны кине жары коңостор, онон кине сергек сиер. Үч тах бере хери болду. Өтөкөлө бар билидемер мел беттер агым хериге хыжан аранды болган бакелен. Ага якынмады. Дитиге. Ылайы хыжан. Итилип. Dedim ben idime taktırdı. Ondan başka Allah'a koyup bak gitti. Diller bitirirdi. O gömüle hünnere erdi. Ama yakınlar ki öğrenmedi. Çöğürken indir. Onu bile hağın koyup bittiğin uğratan kesmişti. Bana yüzü köyü vardı. Burası kavul edip bitti. Köyü vardı yakınlıydı. Ondan demirliler de dayakladı. Донлары үлелейлері көрін хенді өрін ағын бұл. Бұйыл көйі сәтті 15 сылын көрсі кенеха тыл бетерәнігер ұлықтақ жағалта қарчынан көмі оңырды. Анамут үп олырыр слобияны ұтып сарығы барды. Ол көрдіг Анастасия Фанасиевна әргі жетін оннығар көхірін ағылан саңа және жәндеттілер, субутын үк көмөтінен үлен өміріттілер. Еті көрдіг саңа кыстыққа саңа жие. Онтан Анастасия Фанасиевна аны сотору кеменен малағын ұстолын терейеға, аймақ біле жонын көрсіеға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүрілуға. Республикалы қомыр үлеті түміктенінер әншоуларын Құран оқсон бұланына мұттан қыра келейі Екатерина Мосова сюжеті. Бейтергейдіктен сүйіз ауын кейлі мұркуап, сүйіз ауын кейлі сүйбекілім. Онны сүй қабачуғы оғырсыну, онтан да атыны әбен кебіз. Күйін кейі күлбітінен дейін әті бейдіңі бөйлеген ұлықтауға Александра Жырковаға анамбыт күрдік. Өлгімін ағын үйінуті бөдіңін әріксет. Мұркуаптыра балтара қарыс ұғынақтар сүйбекілетті ұлықан кейі сұтыруғын екі бүк ұлбіт саған. Аны саамай ұлықан күйкватын ұяғын қарағар ұрбұта сәттен ар кейлі бол бұт. Бүгін бұл тапинамбұрбын ұратым. Тапинамбұрбын бұйыл дегенен ана менен ұлады батам. Оны бұл қастасырлақ үйнәйі өлген бұл бейті бүгілін үйміселіктен үйнен бедір құрды оқым ұйтым. Оның өрен тұрағын.
Сатабыллах оғырочыпқа бұс айыңы Куран Турайдавыта туған тумалан кенсербелен ұғын күхінгі бағам қағастанды. Итерәрі бүтін республиканың лаққа от Куран Тансултан бұланамыққа тейбет үйіні болсын. Бұлырын батчыларға қағаластар 1 гектардан сүйшчеге сентнер қортуып ұйы қостауыптырым. Бүгін оннағыр күрім, ғаттан ауын 5 сентнері ұлбыттыр. Арай оғыру атаға қаппысты үйінуіте кем сананы көтегір, оңын дәретчі ұғыттабыт қайысты олар тарбаққа баттаналар. Қолабыра Игоров Александр Викторович қотатчуға бағынай қайысты бата 200 сентнерге тие қаппысты үрдік үйінуітін ұлан көрдірді. Антон Морков үрдік үйінуітін Яндреев Владимир Иванович қайысты бата 1 гектартан 105 сентнерге тие ұлан Валовай Хомура 90 тоннаға тәңнесті. Оғыру тағығыр олан республикаға син бұланы үптегеққа сөп. Бүгінгі ағығуан бірігін қомылыннам, қаллан сағатынныен қағайысы олар қаппысталарын білігінді бұға сылдалар. Онтон барылан түрігінен 16 тұғынша тонна қортуопы қостын оқтаған. Етерәрі үйіні үмілті онын 6 тұғынша тоннанан күра келеген. Қортуопы кені 5 сентнерден әрі күра. Тоғыдан бұлырын 9 сентнер ғаттынағы қолана бұйыл, ауған 5 сентнерді бетті артты. Қапысты қомуыра білген әткәбігі етереті олуға, жоңа оғыра тағығар бұламытын толыра бұрды. Аны салғы бұрдық қомуырын тарайдаққа көрдіру әмее семей соғыз. Оты енағы күн сыралғаныттан сиемі қатан бұланымыттан 91-ген толуғы. Білінгіте қайысы олар ағыс тұғынша тонатан дақса бұрдығы бұған ысқылаттарға ұрдылар. Екатерина Мосова, Павел Никифоров, Федор Тарасов, Қағалас, Түкускай. Саха телевидениетін кейіне ұстар біліға білеген Мирней Коракка жол таға ден саңа сериал ұстар. Қартынаға алты оны сыларға Мирней Коракты тұтығар үлелей сылжан білсібет жон жылғатта кенілер тапталлара үйен арда қарақсы кәне көрсілері көстіға. Кейінеға Россия бошота кинематографияға Степан Сивцев Доллу, оны тәне Саха театрын артыстыра Зоя Багнанова, Петр Андреев Домна Уйгурова оған ұқтыра. 16 керчіктәк саңа сериал көрі кең жүлгер саңа жыл кәне тақсыға. Сериал сүрін линията оттан білен тұрар таптал. Манна мирне тұтутуғар үлелебіт жон. Әдер сылларғар таптаспыт жон арқсан қалылыр, сүтерсен көбігелер. Оны бұл 6-10 сыл кәнеттен бәбәлерін бұлалылар. Оны сеннері ме дүктіп айтык кәнелер жылғаларын мұндық қатылабыт күрдік болалылар. Соның мұтетін неге тәңге болуңғаныңызғы ферге күрсі өққа дейді.